iPhone 11 ya, masih segel, punya anak pesantren, lama disita terus sekarang short. Lama nggak dipakai, sekali dipakai nggak bisa ini. Short ya, sininya panas, kaleng ini panas. Kita buka kalengnya dulu. Ini kaleng udah terbuka ya. Nah, sepertinya di area sini panas ini kena uapnya. Kita kasih sedikit closing dulu. Ini barang panas ya. Sebenarnya tersangkanya ini ya nih. Sudah selesai ya, dipasang kembali semula. Ini tadi suspeknya, tapi ini udah diganti, yang bawahnya putihnya nanti sambung. Ada paspornya, udah itu aja, cukup dah.